hõngu koodis. Looduses ja väikses lumekirmes ja jõuluootust, mis iga ühe tares. Ja laasta lõpp on käel. Kui sul meile, nii südamlikele süleme sõprule see aasta, on tähe! Jaa! No, päev parem! Missugune on see aasta? Jaa! Niisugune ta õkva oli. Mis siis teimi, et ta nii hää oli? Mis mulle kõige rohkem süemele läpp oma õga suvitse ekskursiooni? Soastami kevemisel Narva kandin. Tu Narva jõesu! No tuuleks nii vinge, et nii Paulaga lubasime järgmine suvest sinna kolida. Seal nooruse hotell! No õkva sainiki nooremas. Meid käristati välja. Siis kevemimi Rakvere spaan. Nii sai ujutus ja seal lödistatus, et kui välja tulid, siis on nahk nagu beebil pehme. Siis mi kävemi muuseumin, Tartu Uvan muuseumin. Siis mi kävemi teatrin. Ja näites nagu ekskursioonil, mitte üks platses ole vaba kussin. Viljandi rahvas ütles, et neil ei tule rahvas kokku. Mul on selline tunne, et neid peab vahel nagu kaitsma, et neid ole siviil, et peame katte bussiga hakkame käima. Ilus aasta oli. Kui see aasta tule või kus na ekskursiooni Lätve, pead ju olema mänegi juht oinas. Mitte halvan mõtten, sest iistvõtja, kui on kõva, küll siis takas tule ja tiksam, nii kõik tulemi. Sta iistvõtja hää haldjas miia. Sina teed kõike kuidagi rahulikult, südamlikult mööda minne. Sa ei tõsta kõva häält, sa ei kamanda. Ma arvad, sellepärast rahvassukka ütlen tulegi. Sa oled nagu kõigi heas oleman. Mul vahel nii häbi kui millas. Ega sul ei ole meelest läinud. Helistes. No, ta võt lihtsalt inimese jaos au. Ja mida si kuigi väikselt sinu tennede? Sa olid ju ka juubilar sel aastal. Mi ütle, mis sulle ütle väikse salmi, mis nüüd kõik kokku luuletivad. Mina sulle see. Ei taha karda ja kingi sadu, vaid vaikseid, lumiseid metsaradu. Soovine, et õnn oskaks tulla ja avada ust, et tuba ja õu saaks täis armastust. Jõuluõhtul näed taevassa tähtede pidu, kuuled kuljuste häält, saanud naksatust. Rullub lahti su ees kogu jõuluilu, täis unistusi ja armastust. Soovime sulle ikka hea tervist, hoiame seda koos ja tunneme sellest rõõmu. Tänu tundega kaulist jõuluaega ja uut aastat soovivad südamesõbrad! Aitäh abilistele! Minu abilistele on kingitused meie Peetril. Palun anna üle! Peeter on mind ja hoolitsenud meie kõigi ees. Asi jõuks jõuka. Mul on siin, et asi jääb asju.
aitab. Sõrme stakti. Küll see hää käsi olnud ja hääde mulna lähnud iva. Ja et näete, et meil on see kamp nii võimsas ja armsas saanud, et näed ekskursiooni ja kõik ja olke aga edesi ja nagu ütsmis ütel niivisi mul lella poik, et kapumi aga edesi. Ja vanan vaimun, nii et kõike hää teile nii kordamine kuid elu ja elämises ja tervist, hoidka tervist, olka rõimsa, kyllä se on terve ka, kun kurvastama narka, siis mä pääsin ussiin. Ma võin niin. Nimetusväärse nimi on, et te olette tõeliselt nimetusväärsed. No, mul ei ole lihtsalt sõnu nägemaks, mida te olete suutnud teha. Muidugi te peate miljalt väga võidma ja talle head soovima, et alati on tõesti, et head asjad sünnivad siis, kui keegi peab neid ees, teeb seda südamega ja siin on näha, et kaks asja. Nimi on õige ja inimene tege südamega tüüd. Võro keelen on kimme püteldatud asja. Ja siis tahtsin seda ütelda, et ma mõtlesin, et mis ma täna siia kaasa võtan. On jõuluaeg, kingituste tegemine. Aga ma lihtsalt ütlen seda, et otse liin linnavalitsusega on avatud. Et kui teil on mingi hea idee uueks aastaks, siis eks Milja võtab ühendust. Aitäh! Kingitus ongi meile üks hea emotsioon, üks rõõmus meel, et me tahame jälle kokku tulla ja jälle koos olla ja et see meid tervendab ja saadab meid veel palju aastaid. Et ma arvan, et olulisem on kõik asjad, mis meie ümber on. Kõik hea teile. Ja soovingi teile tõesti hästi ilusat jõuluaega koos peredega ja tundke endast rõõmu ja oma lähedastest. Ja see härrasmees ütles väga õiged sõnad. Kui oled miil on hää, siis on süa terve ja elad kaua. Kõik ilusat teile, aitäh! Ma olen natuke tõbinen, et ma väga vabame tegelikult. Eeles see külme rindale. Aga kui aga mul väga hää miil siin olla, et kui ma siia lavaga taada ka, siis jumma, siin on nii palju rõõmu, nii palju emotsiooni, kõik nagu taas midagi teeta. Aga te olete ka aasta jooksul ikkagi väga palju teinud. Ja muidugi Eru Miljale, kes on meil ka nüüd uus juhatuse liige, tal on nüüd koormus natuke rohkem. Et ikkagi ma usun, et teie juhatuse liikmed, et sa oskad delegeerida oma ülesandeid, sa vaata. Nad tahavad kõik midagi teha. Ükskõik keda ma olen siin teatud või näita. Ma ei usu, et keegi ära võtled. Mingi üles on. Need tuleb osata delegeerida. Nii et teie ühing on meie kojas üks kõige aktiivsemaid ühing. Oi. Kevad tuli juba. Linnud juba laulavad. Ja kui on mälumäng, teie võtate, ühingust on kaks võistkonda. Meil on üks veel võistkond, Ratastuli klubi, mida juhin ka mina, on ka kaks võistkonda. Nii et ma arvan, et järgmine aasta tuleb teid neli võistkonda. Et mälumängurid olete hästi tublid ja mul on väga hea meel. Ma olen seda mälumängu viinud aastaid, kui ma siia ette tulin. Ma ei küsi raskeid asju. Ma küsin, mida me Võru linnast peaksime teadma. Mida me peaksime ajaloost teadma. Mida on huvitav teada. Ma ei küsi midagi sellist, mis on entsüklopeediline raske asja. Need on nii lihtsalt küsimused, et pärast kuulevad vastust. Jumal, miks ma ei tulnud selle peale. Ma tean, mida asja. Lihtsalt on vaja meelde tulema.
ja ma väga loodan järgmine aasta, et teie ridadest tuleb ka neli võistlust, aga kaks tuleb kindlasti, see on miljoni saada. Ja koja poolt soovin ma teile nagu jõuluaeg on praegu. Mõnusad jõuluaeg. Ma usun, et teil on kõikidel omaksed, tuttavad. Ma ei tea, palju teid üksi on kodus istunud. Nii et märkame neid inimesi, kes on meie kõrval, meie koridoris, naabri käite või vanahärra. Kui ta elab üksi, käime ka tema juures. Viime kas või ühe appelsini või ühe õuna talle. Nii et tal oleks ka jõul. Ja muidugi, südame sõbrad, et teie südamed lööksid kogu aeg, mitte nad ei jätaks vahel. Ja palju jõudu ja tervist teile kõigile ja mõnusalt pidupäeva.